Sound systemnya 130.000. Speaker dengan mic-nya sana sini. Tidurnya cukup, lebih daripada cukup. Sejak daripada pukul 9.30 lepas Isya, Bismikallahumma amut. Bukan ahya lagi amut. Tapi macam mana boleh azan yang begitu lantang tadi itu tidak kedengaran? Jadi kata ulama kita dahulu, tidak ada dengan satu amalan baik, tidak ada dengan satu tuntutan agama yang terabaikan oleh seseorang, melainkan kena dosa kesalahan yang dilakukannya. Itu orang-orang yang dekat kepada Allah. Boleh terhalang daripada salat berjamaah gara-gara kena tatapan pandangan mata melihat. Boleh terhalang daripada salat tahajud dikenakan kena dengan musik atau juga dengan hiburan yang didengarnya. Kenapa? Sebab hati mereka itu bening, hati mereka itu bersih. Maka tertutup dengan seumpama pandangan, tertutup dengan semua pendengaran, itu kadang-kadang mampu mempengaruhi sehingga sampai terelak mereka jadi pada kebaikan Allah Jalla wa'ala. Dua yang diistilahkan seperti itu. Satu, tidak akan mungkin atau senantiasa selalu ilmu itu terlupakan oleh seseorang setelah dia membaca, mengaji dan mempelajarinya, dikenakan kena dosa kesalahan yang dia lakukan. Macam itu juga seseorang pada seketika terbabit dengan satu perkara yang janggal, kadang-kadang itu mampu menghalangnya daripada sembahyang berjemaah, daripada sembahyang tahajud, daripada sembahyang duha. Padahal tak ada masalah apa-apa. Duha tadi itu oke ya, sehat, makan cukup, tidur cukup, keperluan cukup, duit banyak, penghasilannya, keuntungannya, jaringan bisnis di sana sini. Alhamdulillah. Apa lagi? Asalnya datuk, lepas datuk. Datuk dulu. Yang mana itu? Yang mana yang duluan? Datuk dulu, lepas datuk baru Tan Sri. Datuk Sri, lepas tu Tan Sri. Lepas Tan Sri, Tun. Lepas Tun, mati ya. Coba. Total, dah Tan Sri. Duit, Menteri Keuangan. Jabatan, Wakil Timbalan Perdana Menteri. Kedudukan, pengaruhnya di sana sini. Leluasa keilmuan luar biasa hebat. Kemewahan hidup tidak perlu ditanyakan. Duit tidak terhitung. Tapi kenapa tak boleh datang ke rumah Allah? Tapi kenapa tidak boleh bangun salat subuh berjamaah? Tapi kenapa tidak boleh tahajud? Tapi kenapa tidak boleh berzikir? Jadi kata ulama, itu bukan dikenakan karena dia tidak mau, bukan karena dia tak nak untuk membabitkan diri kepada aktiviti-aktiviti ibadah. Akan tetapi itu diantara daripada kesan buruk, kesalahan, kesilapan, kemungkaran yang tidak mereka sadari. Pang, sesewenang-wenangnya saja bercakap, memperdi dan menyalah-nyalakan. Zat saat tidak bersalah, tapi tidak sedar. Nih saat ketika diri terhalang daripada zikir, dengan seumpama amin pun tak boleh mengucap. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Orang makmum amin, dia menguap. Pada susah mana mengucapkan amin. Terhalang daripada kebaikan, terhalang daripada zikir, terhalang daripada ibadah, terhalang daripada sohbat yang salihin. Senonohan ngumpul dengan atlet, kalungkan medali emas. Medali itu dah haram dah untuk dikalungkan kepada orang Islam. Terkumpul dengan atlet-atlet yang pakai celana pendek, atau juga dengan renang berirama. Abang pernah nonton renang berirama? Perempuan-perempuan yang menari dalam air tapi pakai celana, tak ada celana. Celana tu la yusmin wa la yughni min ju'. Itu disalami. Tak pernah ngumpul dengan orang-orang saleh, dengan para aulia, atau juga dengan para habaib, atau dengan para ulama. Itu Masya Allah, tabarakallah. Mungkin diantara daripada kesan dosa kesalahan yang tidak disadari. Ini bukan perkataan saya, ini perkataan daripada Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud, sahabat Rasulullah SAW.
Tidak terelak orang-orang yang terelak daripada kebajikan, tidak terelak orang-orang yang terelak daripada ibadah, melainkan karena dosa kesalahan yang mereka lakukan. Itu kesan buruk dosa kesalahan sehingga sampai menyebabkan dengan seseorang terhalang daripada kebaikan-kebaikan hidup. Padahal begitu mudah untuk datang ke masjid, begitu mudah untuk mengaji, begitu mudah. Allahu Akbar. Tua, janggut panjang, badan kurus, spek mata yang tebal, tapi ternyata mampu sembahyang tarawih 23 rakaat dengan witirnya, panjangnya 1 juz, bacanya 1 juz. Yang hadir itu menteri atau koprat, duit banyak. 2 kali salam pun lenggang-lenggoknya, bersinnya, menguapnya belasan kali. Itu apa jawabannya? Coba. Tak cukup makan apa? Tak cukup makan. Makan semuanya yang bervitamin. Pakar spesialis jantung ada, tulang ada, kulit ada, hidung ada, telinga ada. Dukun atau dengan bomoh. 40 bomoh yang mengawal. Tapi macam mana? Salat tarawih baru 2 rakaat yang pertama dah patah kali, dah cabut. Nah, tengok kan, macam itu kunjungan-kunjungan mereka kalau pada mereka ke masjid, salat 2-4 kali salam dah cabut. Yang tua tadi itu duit tak ada, makan setakat buah tamar dan juga pakaian sederhana, tapi boleh bertahajud sampai selesai, tua lagi. Yang muda-muda baru 2 rakaat dan lenggang-lenggok ada. Baru 20 tahun umur, tuan tuh 69 berdiri tegak, tak ada goyang-goyangnya. Apa rumusannya? Rumusannya maksiat melemahkan badan, maksiat melemahkan kemampuan, maksiat membuat badan tidak leluasa. Jasmaninya sehat tapi rohaninya bermasalah. Jasmaninya sehat, tapi dengan rohatinya telah ditimpa macam-macam atau berbagai jenis penyakit. Itu makna perkataan Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud. Saya menduga seseorang itu terlupakan ilmu setelah dia mengetahuinya, itu dikenakan kena kesalahan yang dilakukan. Imam Sya'bi, salah satu daripada ulama at-tabi'in. Apa kata beliau? Inna lasna bil fuqaha. Kami ini sebenarnya bukan fuqaha. Walakinna sami'na al-haditsa farawainahu. Akan tapi dengan kita mendengar hadis kemudian kita riwayatkan. Fuqaha yang sebenar itu man idza alima amil. Fuqaha yang sebenar yang kalau pada tahu diamalkan. Kita riwayat saja, ceramah saja, pong dengan semangatnya. Bisyarah. Ikut perbedaan pendapat menurut ulama mazhab 4 tentang sholat berjamaah. Pendapat daripada ulama Syafi'i mengatakan bahwasanya sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Sementara pendapat yang terkuat itu pendapat daripada ulama Hanabilah yang mengatakan sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu ain. Sebagaimana sembahyang hukumnya fardu ain, maka dengan sembahyang berjamaahnya pun juga hukumnya fardu ain. Bagaimana tidak? Saat ketika baginda Rasulullah SAW dengan para sahabat berada di medan perang, mencabar maut, mencabar melawan kematian, itu pun Allah perintahkan baginda dengan para sahabat untuk melaksanakan sembahyang berjamaah. Fadilat salat berjamaah, cara melaksanakan salat berjamaah, aturan saf, menegur imam, tartibnya, rukun-rukunnya, hukum hakamnya, adab-adabnya, keterangannya, penjelasannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang bicara tadi itu ngeng. Kalau kita nampak pada masa bisyarah tadi itu, masya Allah, tabarakallah. Ini rasanya sejak daripada berapa puluh tahun tidak pernah meninggalkan salat jamaah. Tahu-tahunya seketika bisyarah ataupun juga setelahnya, kiai, maulana, baba, pensyarah, bidang spesialisnya itu adalah hukum hakam, takhasusnya tentang salat berjamaah. Ternyata pun juga tidak berjamaah.
Apa rumusannya? Rumusannya disebabkan karena dosa yang menyekat dan yang menghalang seseorang daripada kebajikan. Waliyadzubillah. Jadi kami ini kata beliau bukan fuqaha yang patut untuk dikatakan al-faqih, salah seorang ulama faqih yang mengamalkan ilmu pengetahuannya. Kami ini tidak lebih daripada MP3, tidak lebih daripada TV, peralatan komunikasi, pandai bercakap, sama dengan lampu menerangi orang-orang tapi membakar diri sendiri. Sama juga dengan jarum, membetulkan baju yang robek tapi dia sendiri telanjang bogel. Jarum tak ada baju. Bagi orang berpakaian tapi dia tak ada baju. Boleh kan? Jadi jangan jadi jarum, jadi baju. Bismillahirrahmanirrahim. 15 menit terakhir. Allah, Imam Ma'ruf Al-Qarhi. Ini semuanya ulama-ulama hebat nih. Ini semuanya ulama-ulama salaf, semuanya wali-wali Allah, orang-orang yang dekat kepada Allah Jalla wa Ala. Yang dengan salah daripada mereka yustasqa bi dzikrihil ghamamu. Bismillahirrahmanirrahim. Idza aradallahu bi 'abdin khairan. Apabila Allah menghendaki kebajikan kepada seseorang, maka Allah akan bukakan kepadanya pintu amal. Wa aghlaqa anhu babal jalal, dan Allah tutup ke atasnya bab jadal, berdebat, ayak, acak, bosok, kotak, macam ayak, acak. Debat. Orang berkasidah, ya Hanan, nyanyian jahiliyah. Ya Taibah, Syiah. Debat saja, orang disalah-salahkan saja. Pelek memang. Malam hari ini biasanya di surah-surah, di masjid-masjid orang baca Yasin, dipermasalahkan. Apabila Allah menghendaki suatu kebajikan kepada seseorang, Allah bukakan kepadanya pintu gerbang untuk beramal, untuk berbuat kebajikan. Dan Allah tutup, Allah perkecil kepadanya pintu debat, memprotes, menyalah-nyalahkan orang tanpa bukti dan tanpa dalil yang pasti. Wa idza aradallahu bi 'abdin syarran, apabila Allah menghendaki satu kejahatan. Ini bukan saya yang bercakap, Imam Ma'ruf Qarhi. Apabila Allah nak menghendaki satu kejahatan kepada seseorang, akan Allah bukakan kepadanya pintu jidal, selalu berdebat, selalu cari pasal, selalu cari masalah. Ulama diserang, ulama disalah-salahkan, ulama diperli. Jamaatul muslimin, Hamzah sudah jinak dengan masjid, sudah jinak dengan amalan, sudah jinak dengan bacaan, dibid'ahkan, didebat dan disalah-salahkan. Jadi pintu jidal Allah buka selebar-lebarnya, pintu kebaikan, pintu amalan Allah sempitkan sesempit-sempitnya. Ini boleh kita tengok dengan sebahagian daripada mereka. Dia pandai mendebat orang saja, menyalah-nyalahkan orang saja. Tengok amalannya, wirid tak ada, tasbih tak ada, baca kursi tak ada. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya. Nanti. Ya. Ini saya lagi di masjid nih, Ya, nanti kita jumpa depan Petronas. Nah, yang dekat, yang samping KLCC, ke depan kan ada Petronas, depan Petronas, bukan Shell, Petronas. Itu baru lepas sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ada kerjaan. Memang, kalau muka kita tuh hodoh, biar berapa kali gambar kita buka tetap hodoh. Takkan kalau kita buka bergambar kita tuh tiap kali buka tambah bening, putih, cantik, lawa. Enggak. Kalau memang orang tuh lawa, kalau tak buka pun tetap lawa. Lepas sembahyang buka WhatsApp, buka handphone. Allah persempit bab ibadah kepadanya, dan Allah luaskan bab debat jidal bira kepada orang lain. Itu apa maksudnya? Maksudnya apabila Allah menghendaki kepada seseorang, apabila Allah menghendaki kebaikan kepada seseorang, Allah persempit sesempit-sempitnya bab jidal, debat, perli, protes dan seumpamanya.
dan Allah bukakan selebar-lebarnya bab beramal dan berubudiyah kepada Allah. Terakhir, Bismillahirrahmanirrahim, daripada Imam Ibrahim ibni Adham. Imam Ibrahim ini memang orang yang dipilih oleh dadak. Wah, ini senang nih. Dadak. Ini kan bergerak nih. Terima kasih. Ijiki masjid bagi yang selesa. Ada kursi keras kursinya. Wah, kursi masjid lebih elok yang selesa daripada di pejabat. Dadak. Untuk apa? Tombak, panah. Saban hari kerjaan cari rusa, buru binatang. Siapa tuh? Ibrahim bin Adham ini anak seorang menteri, anak seorang sultan. Beliau mendapatkan gelaran Al-Amir Az-Zahid, menteri yang paling zuhud. Anak sultan, bukan orang biasa. Kekayaan, kedudukan, jawatan, tahta, harta, wanita, hobi, kesenangan, buru binatang. Dadak. Subuh-subuh kan bahasa kita kaki berburu, kaki golf, kan? Kaki bola, kaki perempuan. Yang tidak betul tuh kaki ayam. Kaki ayam jauh penafsirannya. Sepatutnya kaki ayam tuh orang yang senang makan ayam. Ini kaki ayam tak pakai selepa. Jauh kan? Kaki perempuan berarti orang yang gila dengan perempuan. Kaki makan berarti yang tergila-gila dengan makanan. Kami sebut tergila-gila. Nah, ketagihan. Kita sini sebut kaki donat misalnya. Atau kaki kambing. Kalau kaki kambing, senang kambing. Senang kambing. Nah, kaki kambing. Tapi kenapa kaki ayam tuh lari jauh maknanya? Sebetulnya kaki ayam orang senang makan ayam. Nah, itu yang saya tak paham. Yang kedua, Cina buta. Tak paham juga. Kenapa Cina yang buta? Padahal yang buta itu Melayu. Cina jadi mangsa. Nah, membabi buta. Nah, itu tak apalah kita perumpamakan seperti babi, itu cerita lain. Kembali. Allahu Akbar. Jadi saban hari buru binatang, itu kesenangan. Babak. Pada suatu ketika kedengaran suara daripada pelana yang pada saat ketika itu handphone tak ada, MP3 tak ada. Semua peralatan komunikasi zaman kita itu belum ada di zaman mereka. Ini cerita pada abad ketiga dan keempat. Apa bunyinya? Teguran daripada pelana, alihada khuliqta am lihada umirta. Apakah untuk yang semacam ini kamu diciptakan, atau untuk yang semacam ini kamu diperintah oleh Allah? Tapi bahasa sana cuek saja. Cuek. Bahasa kita sini cuek. Tak kisah, tak hirau, tak peduli, cuek saja. Suara jin nih kali. Suara ifrit, teguk-teguk aku. Terus saja. Dududak. Berbunyi lagi. Alihada khuliq, untuk beginikah kamu diciptakan oleh Allah? Untuk berburukah kamu diperintahkan? Kita diperintahkan untuk ibadah, bukan untuk main bola sepak. Sepanjang waktu badminton saja sampai bergelar jatuh lagi. Jatuh badminton. Tuh kaki badminton. Saban hari bola. Di rumah pun bola juga. Dak. Jadi rumah tuh bola, Maradona, Rivaldo, Ronaldo semuanya penuh. Nanti sama Ronaldo dengan Rivaldo hari kiamat. Aku tak pernah main bola sepak, aku hanya menggamari mereka saja. Betul kata malaikat. Tapi kamu mencintai mereka. Orang yang cinta kaum bersama mereka nanti dia pada hari kiamat. Allahu Akbar. Alihada khuliq, untuk kali ketiga. Apakah untuk begini kamu diciptakan oleh Allah? Apakah untuk yang seperti ini kamu diperintahkan? Akhirnya beliau pun turun daripada tunggangan dan sadar secara serta-merta. Ini memang betul-betul peringatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi saat ketika beliau berjalan, meneruskan perjalanan, terjumpa seorang fakir miskin. Abang, minta maaf, abang tanggalkan pakaianmu, abang ambil pakaianku, naik dan manfaatkan atau gunakan kuda aku, dan aku pakai pakaian abang.
Sehingga Imam Ibrahim Ibni Adham menjadi salah seorang ulama yang paling zuhud, anak meraja, seorang menteri tapi zuhud. Dan diantara daripada anugerah yang Allah bagikan kepada beliau, tidak terhitung banyaknya. Pada suatu ketika pernah dalam satu perjalanan, kemana? Ke mana pelabuhan tuh? Pelabuhan. Kelang, Tanjung Priok. Kapal pun berhenti. Tapi kata nahkoda, bayar dulu baru boleh naik. Jadi kata Lonci, minta maaf saya tak bawa duit. Bukan tak bawa duit, tak ada duit langsung. Jadi kata susah mana, bagilah, naiklah. Ini orang nak ke masjid, bawa songko, bawa sorban, santai, bawa sejadah. Nah pergi masjid, nah kita di jalan jauh, naik gunung. Berhentilah aja, dia naik kereta kita. Tak susah mana. Kecuali kalau nampak kelihatan meragukan dan membimbangkan. Ini kayaknya kumpulan teroris, kumpulan itu tak payah berhenti. Seperti malam-malam kan kadang-kadang ada orang Hindu taburkan paku atau seperti apa supaya kita pancit. Itu cerita lain. Nih nampak kelihatan meyakinkan, bawalah aja lah dia naik datang ke masjid. Khair. Jadi pada seketika itu kata mereka kena bayar dulu. Kata beliau saya tidak punya. Akhirnya beliau, ya Allah, mereka ini menginginkan sesuatu yang tidak aku miliki sekarang ini. Jadikanlah pasir, batu-batu kerikil yang ada di sini menjadi dinar dan dirham. Berubah bang, berubah Allah jadikan dinar dan dirham. Boleh ambil satu aja bang, satu aja. Dari kumpulan duit yang banyak tadi itu, ambil satu aja. Nih, nahkoda, silakan. Ini tambang yang awak inginkan daripada saya. Yang selebihnya boleh tinggalkan. Kenapa? Karena zuhud. Ulama-ulama kita, yang bukan ulama dahulu, ulama sekarang lain ceritanya. Ulama dahulu zuhud, ulama sekarang zuhud juga. Tapi alhamdulillah masih lagi yang zuhud, maksudnya daripada haram. Itu sudah luar biasa. Kumpul duit, kumpulkan saja, tapi jangan sampai mengumpulkannya daripada syubhat dan haram. Kalau sudah tahu halal dan haram, waliyatubillah. Kullu lahmin nabata min suhtin panaru aula bih. Tiap perut, darah, daging yang berasalkan daripada haram, maka api nerakalah yang akan membakarnya nanti pada hari kiamat. Apa kata Imam Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala yang tadi sudah saya ceritakan. Di antara daripada manaqib beliau, a'rabna bil kalami pamanalhan walahana bil a'mali fala nu'rib. Kita ini betul-betul i'rab dalam percakapan sehingga sampai kita tidak pernah tersilap. Tapi dengan kita tidak pernah mengi'rabkan, memperbetulkan amalan sehingga amalan kita semuanya tersilap. Maksudnya daripada pedoman hukum. Oh, masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah sekalian. Fasih. Saya tidak fasih, jelas, menyebut, mantap, sebutannya hebat, ucapannya luar biasa, penyampaiannya menggugah, kuliahnya mengagumkan, semuanya i'rab. Itu mana i'rab? Arti daripada i'rab itu baris huruf bahasa Arab itu semuanya betul, semuanya betul. Yang dhamma, yang baris ke bawah, zaidun, kan dibaca tuh zaidan atau zaidin, ra'aitu zaidan, marartu bi zaidin, hada zaidun. Nah, itu namanya i'rab. Jadi bacaan tadi itu tepat dengan makhrajnya. Jadi tak pernah tersalah-salah dalam bacaan. Nyanyian. Hidup ini bagai lampu. Nah, kan ada getaran kan? Hidup ini bagai lampu dinding. Tepat sekali. Nyanyi i'rab.
Cakap, i'rab. Tausiyah, i'rab. Tak pernah tersalah dalam percakapan, tapi banyak yang salah dalam amalan. Itu maksud perkataan. Jadi kata beliau, kita ini tak tersalah dalam bercakap, tapi banyak tersalah dalam beramal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Supaya kamera itu tak boleh kesan saya duduk. Kesian. Lepas salam kiblat. Ini begini nih. Ini kemana nih? Hadap kemana nih? Macamnya hadap kemana? Timur Tengah kah? Afrika Selatan kah? Jadi duduknya tidak i'rab, duduk yang betul macam nih. Kiri kita ke arah kiblat, kanan kita ke arah makmum, atau kita menghadap langsung, makmumnya ada di belakang. Itu berarti amalan tidak tepat. Dalam rangka beramal takbir. Tanpa kesian pula kameramen angkat pula. Tak apalah, banyak pahala, semuanya ada balasannya. Allahu Akbar. Apa Allah Akbar macam itu? Nabi kita angkat tangan sampai tangan ini berbetulan dengan kedua belah bahu. Rafa'a yadaihi hadwa makibaihi. Riwayat hatta hadabihima syahmatai. Riwayat a'ali udunahi. Nabi kita angkat tangan sampai berbetulan dengan bahu dan juga dengan telinga. Oleh sebagian waktu takbir, Allahu Akbar. Ya, Allahu Akbar. Ini kemana nih takbir nih? Ini tidak i'rab. Ini tidak ikut aturan. Allahu Akbar. Tak tahu letakkan pun juga sembarangan aja. Allahu Akbar. Ini kedinginan. Musim sejuk. I'rab. Tidak i'rab dalam amalan. Salah dua waktu takbir. Takbir yang betul. Allahu Akbar. Sini. Pas tepat. Takbir. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, i'rabnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim dulu, yang walaupun perlahan-lahan rakaat pertama, kedua, ketiga dan keempat tetap baca ta'awudz. Sunat baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim baru baca basmalah. Waladdallin amin. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Amanar Rasul, hujung daripada surah Baqarah rakaat pertama. Rakaat kedua waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Itu salah tidak? Tapi kurang afdal, kurang cantik, kurang elok. Eloknya macam mana? Baca surat itu berurutan. Wadduha, alam nasyrah, al-qari'ah rakaat keduanya, alhaakumut takatsur, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas rakaat kedua, qul ya ayyuhal kafirun kalau malam Jumat maghrib, qul huwallahu ahad. Untuk dengan yang lain, qul ya ayyuhal kafirun idza jaa berurutan. Cantik. Jadi kalau cakap cantik, khutbah cantik, penyampaian cantik, semuanya oke. Baik dalam percakapan, tapi ternyata kita tidak baik dalam amalan. Itu perkataan Al-Imam Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala. Yang ideal macam mana? Percakapannya cantik, penyampaiannya cantik, khutbahnya cantik, amalannya pun juga tepat. Alhamdulillah. Rukuk sebagaimana sewajarnya, sujud sebagaimana yang semestinya, pakaian sebagaimana yang sepatutnya. Jadi kita ingin mengkombinasikan, ingin menseimbangkan antara amalan dengan ucapan yang bagus dan juga disertai dengan amalan yang bagus untuk mendapatkan yang bagus dan yang mulia di sisi Allah Jalla wa Ala. Hada wabillahi taufik wa ila liqa'in akhir. Kita berjumpa kembali sebab yang hak berikutnya itu panjang. Iya kawat taswib, kata Imam Hasan Basri. Janganlah sekali-kali dengan kamu menangguh-nangguhkan. Nah, itu panjang lagi nanti setengah jam lagi. Nanti awal-awal tengok muka guru dulu. Tengok muka tuh guru.
Lepas tu panjang sikit, tengok muka jam. Lepas tengok muka jam, belum berhenti juga, tengok muka pintu. Lepas itu dah hilang tak kemana larinya. Jadi kita tak nak ada jemaah kita yang lari tengok muka jam atau juga tengok muka pintu. Sebelum tengok muka jam, kita stop sekarang ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.